ya Nyamira ase egati ya baonchoreria kurwase chiro ya mochenwa yere asobogatagati gose asorobeberwe ward ya Gesimaneria ase ward ya Gesiba nabo igo eria rigoma abanyareko bagwesokia na koboria serikali ya county ya Nyamira nyareko bagokora sobwango na kobagachira echiro nabo igebi banda hebira nyareko babigosiro boncherere bwabo bwakira litiko bagokwana negeta seni Kyandize TV nigo banyareko bakwemurunganira nabo igo goteba nigo ensemo eyo ya mocheno nyareko bagotigwa magiga ase amagendero anene kubwatakana no kobao obogatagati anene bwechi ward echo ibero wikirabona iganigo batebire aboigo koboro gwechitaye checho kobamburekerane na bonchoreria bochinse cyamugoroba nigo kwanyareko bagokoreta omochando omonene okukwirere barabo gosieka obonchorere bwa bwakirali tukabona otomonye muri keto kurase county ya Nyamira Paul Kapokara bamenya baiga abo abange babo bale abonchoreria kurase chinseme chiga chechirega ya mochenwa nigo besokiri na kwemurunganira njira bagendera ko bakumbiwa samatuka mange asogotiwa maega kimagendero mochenwa yire gatigati ya Gesima division nerigo division wono tumetengwa oyo moineye okorama magendero moineye oyo moineye okorama magendero moineye twatigaragati nekene kira mochene nkoro na nechiduka chaga chituo entoro chinga iko chira domandi chira ire kiagera nchibwate gasi gokora kolengana mona abange baba barabonchiria bale abangina nigo bakorera enjira babere bagotwerwa nabo igo gweterenga yenene chinga kibago koro bonchiri bwabo ase baererenga nigo babolire nonyene tayera mureke chinga kichabo tuko yendo gikobetereria babunge byasara byabo genkyo unenchire yamo yo kwenda ka asoko bwerera ubolindi bwabo mochani tubwatige sunte kanene tubwati none taya situle togotwerubokia togotweruboira na bane tubwate togosomya bano ngaito kuruchi besa nyamuri kutwagachire chira storabe to kuiga matoni toro nene togere tibesa ekore county tubwati besera to someri bana uikatweri galigere chinse amato iboke mambi tokore keneke tanyore chibesa to someri abana abantu bagotokori gasi ye togokora iga yechararani ngo bagotira bose bagotira mboka korwasi chiparechi wone mbura kegotwa nabo tokwera na gukikabosa totabwati none shiringi sababu ningi abantu bagutangika gocha asenge cyo chipara chibutogete pi abantu baitoga iga babekeru chiplasta asenge cyo chiparechi ono niko boigo bagenda ko bakumununganire kubwatekana mone enyomba ya kibara iyo yagache twasaje ige yokorenga namo nabarabo batamaitiki yagachire twasengenjo nigo yagendere ko bagego chabuka ase okuburwa omuntu oyetenererete tiri kurendwa ige chabugete ige mwamete baitu baraye baitu tukorere chiro elinda asalia abagiya abi productive na asaye gaseito mochenwa na harakine buna chinsemo chinde jakine baitu gatigale tari getongo pi pakatushiti kumanyanga bon eturanganye tudigukinye county yaitu togende chi county china singenju ibiasara niko baganire kobekerwa mache korwa sinseme chika munenchire yemo yo kwegendereria enyerekane ngachinga gichomura kera niko bagwetere ngai enene umurakera ngochore sana ga abantu bamenyete ga around igo bagosumbuka sana amacha ari gara tokonye mono asokonywa ogotumeka generally asa amacha ina bagotokonya mono ikiagera umurakera ngochore tusumbuka sana tokanda rochare gochiari daracha mate togochandeka sana iga amacha ina bara tokonya ase ebinte ebinge okonywa ogosibe chiombe nabo chikonywa mwele niko bagende ko bakubolia barayigo tabombya nagochama kubakorera magendera bunenchire yemo yo kugendereria umuchoyiga nabantu boigo kwegendereria bunenchire yemo yo gokinya chinseme chiga cha mochenwa baraye baitu toroseria ase togore biasara elinde na intwe ejoge weta biasara bikine egera asaya gagukina una chinsemo chinde chibika na asaya ana asana na bwate kachimenti entambe ora ebirero byamo jene twabiko na matuka amanga ase media so njege ndongo kwana bakonye kiagera bunense akongirega abangina aba baito na bategemete mochenwe banyore erinde begendereri asoboki mobo abarayi baito nabo tosinyire naki omochando obo norori bocha setore mbago chabakori chi meeting ende batu address cheme chando yito tobwate nereri iga abarayi baito tariye tobangete na ubatara totebia omochando tobwate na barabu gusokogera bagotwa isoreti igingo reporter ya getaseni kya wanjete Kyandize TV kurugega asubo gatakati wa ewadi yeli kwa mana wego ne wadi yeli ya Gesima imehiya mucho yigo mochenwa kurugega se county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp.
Okara.